Hpaji ngu ai gaw, shinggyim uhpung uhpawng langai hta byin nga ai ana ahkya ni, machyi chana daw ai lam ni yawng hpe shamai ya lu ai tsi, shalawt ya lu ai atsam kaba rawng ai lam re. Ngwipyaw ai chyeju manap de e, anhte yawng kabu gara du dep hkap lu saga ai hte maren, Karai Kasang a mungga hte mung anhte a asak hkrung lam hpe e jawm gaw gap ga, ngu na yawng hpe saw dat nngai. Mungga, Chyum ga npawt hpe e shawng hti na re ai. Hpaji ningli laika, daw kaba 4, daw kaji 13 hte 14. Sharin achyin n chye hkam ai dingla u-gut gu nna angawk ai hkawhkam wa hta, hpaji byeng ya rawng ai matsan mayan ma gaw grau hpu nga ai. Dai ma gaw mungdan hta matsan mayan hte shangai wa timung, shi nan matsan htawng hta na pru nhtawm, hkawhkam tai wa sai. Ndai Chyum daw hta e mahta nna, mungga ga baw hpe, matsan htawng na lawt pru lam ngu na jaw da ai hku re. Ya sha hti wa ai Chyum ga hpe e, Shawlumon hkawhkam shi hku na ka tawn ai rai nna, masha a asak hkrung ai aten hta, masha a uhpung uhpawng kata hta, woi awn ai ni a kata hta, hpaji gaw gade daram atsam kaba ai ngu hpe tsun da nga ai. Ndai hpaji ngu ai gaw, masha a aprat hpe mau na zawn rai hkra, galai shai kau ya lu ai lam hpe, ndai Chyum ga hta e anhte mu lu ga ai. Anhte langai hkrai mung, ndai lam hpe chye na tawn nna, anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta, ndai hpaji hpe e gara hku shawn la na, ndai hpaji hte rau anhte a asak hkrung lam hpe gara hku gaw gap la na ngu ai de e, myit wa lu na matu re ai. Hpaji ngu ai gaw, shinggyim uhpung uhpawng langai hta byin nga ai ana ahkya ni, machyi chana daw ai lam ni yawng hpe shamai ya lu ai tsi, shalawt ya lu ai atsam kaba rawng ai lam re ngu hpe anhte chye lu saga ai. Shinggyim uhpung uhpawng langai hta e byin taw nga ai ana ahkya ngu tsun ai lam gaw, masha hpe n pyaw n ngawn byin shangun ai, masha a asak hkrung wa ai lam hta a dut dang ai lam chyu chyu, yak hkak ai lam chyu chyu, ndai zawn zawn re ni gaw anhte uhpung uhpawng hpe hkam kaja ai lam de n du shangun ai, machyi ai de du shangun ai re. Rai yang gaw, masha shada da mung, dip lu dip sha ai lam ni, hpaji n nga ai kata gaw, dip lu dip sha ai lam ni, n tara ai lam ni, ning re lam ni byin ai. Dai hte maren, matsan mayan hkrum ai, lu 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 sha na lam hta mayak mahkak byin ai, hkam kaja lam hta ra rawng ai, ndai zawn zawn re lam ni law law, anhte uhpung uhpawng kata hta byin nna, uhpung uhpawng ndai gaw rawt jat wa na de n du lu ai. Masha hkumhkrang hpe sha yu dat yang pyi gaw, hkumhkrang ndai hkam kaja yang she, hkumhkrang ndai gaw rawt galu kaba wa lu ai. Hkumhkrang ndai gaw, ana ahkya lama ma byin nna machyi taw nga ai, machyi galu na machyi chana taw nga ai nga jang, hkumhkrang ndai gaw galoi mung galu kaba ai de n du wa lu ai. Dai hte maren, shinggyim uhpawng langai hta mung, hpaji ngu ai ning ra taw nga jang, ndai uhpung gaw machyi taw nga ai, ana kap taw nga ai hte bung nna, uhpung uhpawng ndai rawt jat galu kaba wa na lam hta, dingbai dingna ni law law byin hkrum hkra chye ai hku re. Ya hpaji hparat lam hpang hkrat ai majaw, lam magup hta hkrat sum ai, lam magup hta machyi hkra ai lam ni hkrai law law rai nga ai hpe, dai ni anhte a makau grup yin, anhte a nga ginra ni hta anhte yu ai shaloi mung, adan aleng anhte lu la ai, mu lu nga ga ai. Ya dai ni anhte Myen mung kata nga jang, hpaji hparat lam hta anhte ni naw ning ra nga ga ai majaw, bungli n lu ai masha ni laning hte laning jat wa ai. Matsan ai masha ni laning hte laning jat wa ai. Ya ndai gaw matsan ai ngu tsun ai shaloi, nga shara dum nta pyi n lu ai ni hpe tsun mayu ai i, ning re ni mung laning hte laning jat wa ai. Mungkan hta matsan dik ai mungdan ngu ai gaw, anhte mungdan lawm ai. Hkam ja lam ni hpe e, mungdan masha ni a hkam ja lam ni hpe lanu lahku ya ai lam ni hta, anhte mungdan gaw grai naw grit ai hte, mungkan hta asak kadun dik htum ngu ai maga de, dai jahpan maga de pyi, anhte rawng taw nga ai ni re. Ndai zawn zawn anhte a uhpung uhpawng kata ning re ai lam ni anhte byin hkrum hkra taw nga ai gaw, anhte hta hpaji lam grai naw ning ra taw nga ai majaw rai nga ai. Mungdan langai hpe matsan jam jau ai de du mat wa lu na matu, anu myu bawm lang n ra ai, anu myu bum lang nna kabai nna, jahten kau n ra ai. Taw grai tsan ai de du hkra i, gap bun lu ai baw, pala pyen ni lang n ra ai. Ndai mungdan langai a hpaji masa, hpaji masa grit taw nga ai rai yang, sharin achyin ai lam ni hpe shagrit tawn ai rai yang, mungdan ndai gaw matsan jam jau taw na sha rai nga ai. Ndai zawn, matsan mayan hkrum nna, machyi chana taw nga ai mabyin kaw nna, hkam kaja ai de anhte lahkam htawt sit lu na matu, Chyum mungga gaw anhte hpe sharin ya nga ai. Shawlumon hkawhkam tsun ai, sharin achyin hkam la nna, machye machyang hpring taw nga ai wa gaw, matsan ai hku shangai wa ai rai timung, shi gaw ndai hpaji hte mahkra galai mat wa nna, hpang jahtum shi gaw matsan ai ngu ai kaw na, lawt pru mat wa ai hte, hkawhkam pyi tai wa ai, ngu ai lam tsun nga ai. Hkawhkam ngu ai gaw, shinggyim masha ni hta tsaw dik ai hku shagrau shatsaw da ai aya rai nga ai. Ndai zawn zawn re ai hku na, grai matsan ai hku na shangai wa ai masha rai tim pyi gaw, shi kaw rawng ai hpaji machye machyang ni a majaw, htaw hkawhkam ngu ai grai tsaw ai shara de shi hpe shagrau shatsaw da ai lam pyi hkrum ai, ndai zawn re ai akyu ni pyi hkam la lu ai ngu hpe mu lu ai. Dai ni matsan htawng ngu na anhte tsun ai shaloi, dip lu dip sha ai lam amyu myu, yu kaji ai lam, roi rip ai lam, masha n sawn ai lam, matsan jam jau ai lam amyu myu, ndai zawn re ni yawng hpe anhte gaw matsan htawng ngu na anhte tsun lu ai. Ya ndai hte seng nna anhte ga shadawn langai mi yu ga nga jang gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 41 kaw e rawng ai Yawsep a lam rai nga ai. Yawsep ngu ai wa hpe e, htaw htawng kata de shi hpe rim bang tawn ai. Rai timung, shi a chye chyang ai lam ni a majaw, shi gaw dai htawng kaw nna lawt pru wa na hpang jahtum gaw, tinang a amyu pyi n re ai, maigan amyu ni a kata kaw pyi, shi gaw grai shagrau shatsaw da hkrum ai, up hkang ai aya hta e tsap lu ai wa, shi tai wa ai hpe anhte ni mu ai re. Ya dai ni, anhte kata kaw mung, hpaji myit chye myit chyang lam anhte hta e grai naw ra ai. Ndai hpaji myit chye myit chyang lam gaw anhte hpe matsan htawng kaw nna shalawt na, anhte hpe grai tsaw ai, grai galu kaba ai de, anhte hpe du shangun ai lam re ngu ai hpe, ndai mungga kaw nna anhte chye na la lu saga ai hte maren, hpaji lu la ai ni anhte tai nna sut su ai mungdan hpe anhte gaw gap sa wa lu ai ni anhte tai nga ga, ngu na ndai mungga hte tsun n-gun jaw dat ai law. Yawng hpe chyeju kaba sai.